Bændur í Miðfirði sem misstu allt fé sitt vegna riðu í vor segja óvíst hvort þau hefji sauðfjárbúskap að nýju. Áfallið sé mikið bæði andlega og fjárhagslega. Aflýsa þurfti fjölda flugferða í dag vegna gulrar veðurviðvörunar um mest allt land. Víða var hvasst og festa þurfti mannvirki. Viðvörunin gildir fram undir kvöld á morgun. Hópurinn sem réðst frá Úkraínu inn í Belgorod hérað í Rússlandi í gær hefur verið upprættur að sögn Rússa. Evrópusambandið boðar milljón skotfæri frá ríkjum sambandsins til Úkraínu næsta árið. Seðlabankinn í kappi við tímann að ná niður verðbólgu að mati hagfræðings, 13. stýrivaxtahækkunin í röð vofir yfir. Það væri sérstakt að hafa endurvinnslu stöð þar sem fólk kveður látna ástvini, segir framkvæmdastjóri kirkjugarða Reykjavíkurprófastsdæmis, hugsanlega staðsetningu nýrrar endurvinnslu stöðvar Sorpu í landi Lindakirkju í Kópavogi. Komið þið sæl. Bændur á bænum Urriðá þar sem riða greindist í fyrsta sinn í vor sjá fram á að þurfa að skuldsetja sig 10 milljóna til þess að koma upp sambærilegum búskap á ný. Þau segja tímabært að endurskoða þær bætur sem bændum bjóðast eftir niðurskurð vegna riðu. Riðuveiki greindist í fyrsta sinn við Miðfjörði Húnaþingi vestra í mars, fyrst á bænum Bergstöðum og síðar í einum grip á Urriðá sem næsti bær. Þau Dagbjört og Ólafur hófu sauðfjárbúskap á Urriðá fyrir 8 árum og hefur gengið vel. Þegar ljóst varð að þau myndu missa lífsviðurværi sitt var áfallið mikið. Tókum þetta svolítið út þegar þetta kom upp á Bergstöðum. Þetta var alltaf rosalegt sjokk fyrir alla sveitina. Og það voru mjög erfið dagar fyrst og eftir að þetta greindist þar. Þannig maður var svolítið búin að taka út svona mikla sorg þá með þeim bara. En svo kom þetta svona nokkrum dögum eftir þegar maður búin að átta sig á þessu að þetta væri bara staðan og sérstaklega féið fór, það var náttúrulega bara mjög erfiður dagur. Aflífa þurfti 720 kindur af Urriðá og samkvæmt reglum á að brenna féið sem aflífað vegna grunns riðuveiki. Hins vegar flæktust málin þar sem eina brennslustöð landsins sem tekur við dýrsræjum var óstarfhæf á meðan á aðgerðunum stóð. Bændurnir segja þá óvissu hafa bætt gráu ofan og svart og þeim hafi reynst þungbært að vera sjálf beðin að leita að urðunarstað. Mjög erfið dagar þá, þeim var að leita að urðunarstað. Hvernig áttu þið að verða liði þar? Við áttum að... Já, ég veit það ekki. Ít á sveitafélagið eða urða þetta hjá okkur, en við vildum ekki urða þetta hjá okkur. Voruð þið beðin það? Já, beðin það margótt. Bændurnir eru ásamt nágrönnum sínum og bergstöðum í viðræðum við ríkiðum bætur vegna þess tjóns sem þau hafa orðið fyrir. Miðað við fyrstu drög að bótasamningi segja þau lítinn kvata til að halda búskap áfram. Mat á tjóninu segja þau ekki í takt við núverandi afurðaverð. Eins sjáu flestir fram á hækkanir á verðum líflamba með verndandi arfgerð gegn riðuveiki, en það eru skiljanlega lömbin sem bændur í þessari stöðu vilja kaupa. Ákveðna greiðslu fyrir bústofni sem farin og hann ætlaður í að kaupa líflamb þá eftir 2 ár. En það bara eins og í okkar stöðu, ef sá peningur ætti að fara í það, þá eins og staðan í dag, þá þurftum við að taka lán þegar við kaupum aftur fé. Þess að komast í sama fjárstofn eða sama fjárfjölda. Bændurnir á Urriða ásegja óvíst hvað verði þeirra bú sem var með þeim afurða hæstu á landinu í fyrra. Svona fyrstu dagana, kannski sé maður ekki alveg hvernig maður kemst í gegnum svona. Það er náttúrulega mikill missir og líka já, af því að við vorum bæði alveg á fullum krafti í þessu og bara all lífið okkar snerist þetta. Það var ekki bara vinnan okkar, þetta var líka bara áhugamál og bara ástríða. Aflýsa þurfti fjölda flugferða bæði innan og utanlands í dag vegna gulrar veðurviðvörunar sem verður í gildi mest allt land fram undir kvöld og á morgun. Hvasst var mest allt land í dag, það hefst að festa mannvirki við Reykjavíkurhöfn til að hindra fok og skemmtiferðaskipinu Viking Saturn var siglt í var. Nokkuð var foktjón. Almannavarnadeild ríkislögreglustjóra fylgist grannt með stöðu mála og hvetur fólk til að festa lausamuni. Nú, Valur Grettisson, fréttamaður, á Reykjavíkur flugvelli. Já, Valur, þú hefur fylgst með veðrinu í dag. Já, heldur betur. Við erum stödd hérna niður á höfuðstöðum Icelandair. Veðrið í dag hefur verið ansi vindasamt og gengur hægt niður að því að okkur skilst. Við erum hér með rekstrastjóra Icelandair, Hauk Reynisson.
Hvernig hefur dagurinn gengið hjá ykkur í dag? Hann hefur nú gengið ansi brösulega, enda veður verið frekar válynd. En við tókum ákvörðun snemma í morgun það að seinka flugunum okkar til landsins. Í ljósi þess að veðurspáin var frekar slæm á þeim tíma sem að vélarnar áttu að koma. Og það eru því að koma til landsins núna á milli 6 og 8. Og þannig að við erum að seinka í rauninni öllum brottförum nokkra klukkutíma. Það er mikill vindur og hætt við því að fólk festist í vélunum. Hafið áhyggjur af því að það gerist í dag? Nei, við höfum ekki áhyggjur af því. Við tókum þessa ákvörðun gagngert til þess að komast hjá því og vera komin í örlítið betra veður þegar vélarnar kemur til landsins. Hvernig er með rask? Verður mikið rask í kjölfarið á morgun og svo framvegis? Þetta svona dregur pínu hala eftir sér. Það verða seinkanir eins og ég sagði áðan á brottförum í dag og verða einhverja seinkanir inn á morgundaginn en við vonum að við náum að vinna þetta upp á morgun. Og hvernig hefur gengið til að mynda að eiga við daginn í dag? Í rauninni bara nokkuð vel, að því að við tókum þessa ákvörðun í morgun. Það er að lenda í rauninni, eru vélarnar að lenda bara núna og við erum að ferma fyrstu vélar og gera okkur klár til þess að koma vélarnum aftur á stað til Ameríku. Það hefur ekki verið mikið tilkynningir í dag en yfir til þín, Jóhanna. Takk fyrir það, Valur Grettisson í rokinu á Reykjavíkuflugvelli og þá liggum bara beinast við að spyrja Hrafn Guðmundsson, hvernig verður veðrið næstu daga? Já, þetta verður nú kannski svona versta veðrið svona allavega núna á næstunni. Þetta er mjög djúpt blæst. Þetta er það að segja í kvöld? Já, svona næsta sólarhringin þá er þetta mjög slæmt og svona með við hérna ástíma. Eins og séð svona kortinu þínu hér. Kortinu að þetta er svona í hámarki í kvöld og það á meiris eftir að vestna og norðvestan til og svona með líkur stormi þar. Já. Gengur á með skúrum eða slitu jöljum áfram vestan til. Allavega. Og síðan sjáum við hér að það á morgun að það lægir ekkit svona neitt fljótt sko, það tekur langa tíma þannig að við sjáum þarna á litunum að svona blágræni liturinn tekur við og þá er þetta svona meiri strekkingur allhvers vindur ekkit sérlega spennandi en svona allavega þess að viðvarnir detta út smá saman á morgun, seinni partinn. Já, þannig að eins og þetta kort sýnir líka 3 á morgun, lítur þetta eitthvað svona út, er það orðið skapleira veður? Já, orðið skapleira en samt ekkit skemmtilegt, það er svolítið kvast og með svona einhverjum, það reyndar nær eitthvað aðeins að byrta til við á létta til sunnan og vestan. En lagðið þetta býð alveg í röðum? Já, svo eru bara lagðið áfram en engin svona jafn djúp og þessi, en það svona verða umlimbikar aðeins og síðan svona gæti ræst eitthvað úr þessu eftir helgina. Já, þannig að fram við hvítasunnu þá stöndum við fram við fyrir þessu veðri. Já. Hrafn Guðmundsson, þú fer nú betur yfir þetta strax að loknum íþróttum en takk fyrir að útskýra þetta fyrir okkur. Og þá förum við til útlanda. Rússar segjast hafa hrakið til baka skæruliða hópin sem réðst inn í Belgorod hér að í gær og að 70 úr hópnum hafi fallið. Evrópusambandi boðar enn frekari sendinga til Úkraínu á vopnum og skotfærum. Árás skæruliða hópsins í Bolgograd hér að í gær olli talsverðum skemmtum á mannvirkjum og minnst einn óbreyttur borgari fjall. 9 þorp í héraðinu voru rýmd þar sem 100 manna búa. Rússar hafa þegar hafið hryðjuverkarannsókn á árásinni og sögðust í morgun hafa upprætt hópin. Birtu þessar myndir því til staðfestingar. Остатки националистов отброшены на территорию Украины, где по ним продолжалось нанесение огневого поражения до полной ликвидации. Уничтожено более 70 украинских террористов, 4 боевые бронированные машины и 5 пикапов. Rússar halda enn fast við að úkraínskir skæruliðar hafi gert árásina. Úkraínsk stjórnvöld neita aðild. Samtökin Frelsi Rússland sem í eru rússneskir stjórnarandstæðingar segjast eins og hafa staðið að árásinni. Og meðan á þessu stóð funduðu utanríkisráðherrar og varnarmálaráðherrar Evrópusambandsins í höfuðstöðum þess. Utanríkismálastjóri Evrópusambandsins sagði að loknum fundinum að á grundvelli sérstakrar áætlunar sem var samþykkt fyrir 2 mánuðum hefðu ríkin sent töluvert af skotfærum til Úkraínu. Hoy les puedo anunciar que por esta vía de acción los estados miembros han suministrado 220.000 municiones de artillería de distinto calibre, 220.000 y 1.300 misiles. Alls verði 1.000.000 skotfæri send á grundvelli þessarar áætlunar. Borrell tilkynnti einnig að þjálfun úkraínskra flughermanna á F-16 orrustuþótum væri þegar hafin í nokkrum Evrópulöndum. Næstu mánuðir
gætu því reynst mikilvægir fyrir varnir Úkraínu. Nær öruggt er talið að peningastefnunefnd Seðlabanka Íslands hækki stýrivexti á morgun. Það yrði þá 13. stýrivaxtahækkunin í röð frá því vaxtahækkunarferli bankans hófst fyrir tveimur árum. Nú, Magnús Geir, hvers vegna eru allir svona sannfærðir stýrivaxtahækkun? Það eru einfaldlega of mörg rauð ljós í mælaborðinu. Það voru vonandi þess að toppnum væri náð í mars og að þyrfti í svona bestafalli hóflega hækkun núna í maí. En svo kom verðbólgumæling hagstofunar í apríl og hún olli hreinlega bara skelfingu á mörkuðum. Lengi framan af var þetta húsnæðisliður sem var að keyra verðbólgun áfram. En núna eru allir liðir að hækka og ofan að þetta kemur mikil gírun í hagkerfinu. Það lítið atvinnuleysi, það skortur á vinnuafli og Seðlabankinn þarf hreinlega að kæla kerfið. En hvað búist við mikill að hækkun? Á bilinu 0,75 til 1,25%. En langflestir eru á því að niðurstaðan verði 100 punktar sem þýðir að á morgun verða stýrivextir komnir í 8,5% sem það mesta síðan 2010. Það er ekki bara mat markaðarins, heldur líka veðbanka. Kúlbett búið að opna fyrir veðmál niðurstöðu morgunsins. Og þá má við segja að þeir sem setja sinn pening á 100 punkta, þeir eru ekki beint að fara að synda í sælum. Alls ekki, en næsta stýrivaxtahækkun Seðlabankans er ekki fyrir niður lok ágúst. Hefur það áhrif? Já, það gerir þá og ef eitthvað til hækkunar, því að ef þessi hækkun býtur ekki, þá þarf Seðlabankinn að býði 3 mánuði til að bregðast við. Það er vissulega heimild til að boða til aukafundar, en hingað til hefur þurft bankahrun eða heimsfaraldur til þess. Þannig að en tíminn fyrir Seðlabankann að ná niður verðbólgunni er orðin knappur og þar kemur einkum þrennt til. Já. Það er styttist auðvitað í kjarasamninga og við heyrum alveg á tóninum að þar verður horft til hvernig verðbólgutakturinn verður þegar núverandi samninga losna. Í öðru lagi þá er umtalsverður hluti íbúðalána með föstum vöxtum sem losna á næsta þarnæsta ári og það væri mun heppilegra svona fyrir peningastefna framálitið ef að fólk gæti verið áfram í þeim lánum að það væri þá farið að ná vöxtum niður. Og svo í þriðja lagi þá mjatlast jafnt og þétt undan verðbólgu sem sagt trúveruleika peningastefnunefndar, trú fólks og fyrirtækjastjórnenda á því að verðbólga verði skapleg eftir því sem hún er hálengur. Stjórn fulltrúðar að Sjálfstæðisflokksins í Reykjanesbæ treystir því að forysta flokksins taki strax á áður boðuðum breytingum á ríkisstjórn og að oddviti Sjálfstæðisflokksins í Suðurkjördæmi, Guðrún Hafsteinsdóttir, taki sæti í ríkisstjórn hið fyrsta og þótt fyrr hefði verið. Stjórnin styður ennþá ályktun sem Sjálfstæðismenn í Suðurkjördæmi sendu frá sér daginn sem ríkisstjórnin var mynduð þegar þeir lýstu furðu sinni og miklum vonbrigðum með að Guðrún hafi verið hundsuð þegar formaður flokksins valdi ráðherra. Eins og framkom í fréttum í gær bendir flest til þess að Guðrún taki sæti í ríkisstjórn eftir að þingstörfum verði frestað í júní þótt þeir 18 mánuðir sem áttu að líða séu senn á enda. Bara þegar ég segi af því fréttir, þá eru fréttir. Ertu byrjar að undirbúa? Eins og þú segir, ég hef boðað það að svona þegar að 18 mánuðir væru liðnir að kjörtímabilinu þá mætti vænta breytinga og ég held að það sé eins og þú segir, sá tími að renna upp. Kirkjugarðar Reykjavíkurprófastsdæma lýsa furðu sinni á hugmyndunum að setja nýja endurvinnslustöð sorpu niður í landi kirkjugarðsins við Lindakirkju í Kópavogi. Framkvæmdastjóri kirkjugarðanna segir að ekkert samráð hafi verið haft við kirkjugarðanna breyttar notkun á garðinum. Og ég boða að endurvinnslustöði Þalveg verði lokað næsta haust. Stýrihópur á vegum sorpu sem fulltrúi Kópavog situr í leggur til að kirkjugarðurinn við Lindakirkju í Kópavogi verði minnkaður 1 hektara og þar reist ný endurvinnslustöð. Sú tillaga mætir andstöðu. Kirkjugarðar Reykjavíkur prófastæma leggjast gegn henni. Þetta er oft síðasti staðurinn sem að fólk kveður látna ástvini og það vill leiga sína kyrðastund þarna og það er svolítið sérstakt að vera þá með endurvinnslustöð í bakgarðinum. Starfshópurinn leggur til að kirkjugarðurinn í Garðabæ verði stækkaður sem nemur skerðingun í Kópavogi. Það er langur tími, 40 ára, kannski 5-10 ár, hið minnsta, þangað til að hann verður tilbúin. Ásdís Kristjánsdóttir, bæjarstjóri Kópavogs, segir að aðrir staður séu heppilegri fyrir nýja endurvinnslustöð til dæmis í öðrum nágrannasveitarfélögum. Valdimar Víðisson, stjórnarformaður Sorpu, sagði í hádegisfréttum RÚV að honum þætti sem orðræðan í Kópavogi nýja endurvinnslustöð bæri þess merki að yfirvöld þar vilji ekki slíka starfsemi í bænum. Hafði þessi stýrihópur eitthvað samráð við ykkur áður en að var gengið frá þessari tillögu í þessari skýrslu? Nei, hann gerir það ekki.
Verkföll BSRB héldu áfram í dag og 1500 starfsmenn sveitarfélaga lögðu niður störf. Formaður Sambands íslenskra sveitarfélaga segir að launakröfur BSRB séu óraunhæfar. Við erum í samstöðu fundi núna, þetta hópin saman, ná betur saman samtalinu og svo í dag fer allur þessi risastóri hópur í verkvælsvöslu. Þeir 150 félagar í starfsmannafélagi Kópavogs sem mætti á samstöðu fundi í morgun voru á meðal þeirra 1500 starfsmanna sveitafélagar sem lögðu niður störf í dag. Aukinn þungi færist í verkvöllin á næstu vikum ef ekki næst samningur við samband íslenskra sveitafélaga. Heiða Björg Hilmarsdóttir, formaður sambandsins, segir að það geti ekki fallist á kröfur BSRB að endursemja samning sem að fullu liðin og endur. Samningar eru samningar, þeir hafa ákveðin gildistíma og við verðum einhvern veginn að geta treyst því að þegar við semjum við fólk og félög að þeir samningar standist. Hún segir að sambandið hafi boðið viðbótagreiðslur fyrir þá lægst launuðu til að koma til móts við kröfur BSRB og boðið hækkanir umfram viðmið. Viðmið á markaði hefur verið svona 8,8% og við hefum farið hærra en það en okkur sýnist kröfur BSRB vera alltaf því 14% launahækkun sem bara ekki eitthvað sem við getum gert fyrir eitt félag og ekki annað við. Það sé hörmuleg staða að sveitafélög geti ekki veitt lögbundna þjónustu. Við hefum lagt að áhersla að verði búðar aftur fundir í þessari viku, ríkissáttasemjari eru auðvitað með máli núna og verður svolítið að heyri aðilum og hérna, já, við finnum auðvitað til ábyrðar og erum bara fulla vilja gerð til þess að semja, en það verður að vera innan þess ramma sem er gerlegt að semja fyrir okkur og innan þess sem við hefum líka heimild til, því við erum auðvitað að semja fyrir sveitafélögin, sem að, já, ég held að sé nú allir með þorinu að eiga ekki mikið aflögu þar stána. Lögreglan í Portugal hóf í dag leitað jarðneskum leifum Madeleine McCann sem hvarf sporlaust árið 2007. Leitað í uppistöðulóni að beiðni þýskra yfirvalda og breskir embættismenn verða einnig á staðnum. Leitin gerð með aðstoð kafara og það á að ljúka henni á tveimur dögum. Madeleine var 30 ára þegar hún hvarf af hótelherbergi á ferðamannastað í suður Portugal. Þýska lögreglan handtók árið 2020 mann sem grunaður eru að eiga þátt í hvarfi hennar en hann hefur enn ekki verið ákærður. Sá situr í fangelsi fyrir aðra glæpi. Zu den Hinweisen, die der Suchaktion zugrunde liegen, kann ich leider keine konkreten Angaben machen. Es sind keine Hinweise, die vom Beschuldigten stammen. Aber Sie können sich vorstellen, dass wir nicht auf gut Glück irgendwo in Portugal anfangen zu suchen, sondern dass es da schon einen guten Grund für geben muss. Den haben wir auch, aber ich bitte um Verständnis, dass ich das im Moment aus ermittlungstaktischen Gründen hier nicht offenlegen kann. Ekki stendur til að selja neitt af þeim búnaði sem keyptur var vegna leiðtogafundarins í síðustu viku, þar með talin skotvopn. Þetta segir dómsmálaráðherra því þau munu nýtast í framtíðinni. En liggur ekki fyrir hve mikið var keypt í aðdraganda fundarins. Fjórði leiðtogafundur Evrópuráðsins var haldin í síðustu viku í Reykjavík eins og flestir vita. Þangað komið þjóðaleiðtogar allstaðar að og mörg hundru gestir að auki. Stór auka þurfti löggæslu og barst aðstoð frá öðrum norrænum löndum og víðar og keypt voru skotvopn, mótorhjól og fleira. Vopnaburður lögreglu í kjölfar leiðtogafundarins kom til umræðu á Alþingi í dag. Ég spyr því hæstvirtan dómsmálaráðherra hvað hann hafi í hyggju með öll þessu vopn. Hvort fundurinn hafi í reynd verið nýttur til þess að réttlæta stór aukin víbúnað íslensku lögreglunar, hvort ætlunin sé sú að lögreglan haldi öllum þessum vopnum eða hvort þeim verði fækkað nú þegar fundurinn yfirstaðinn. Dómsmálaráðherra sagði búnaðarkaupin hafi verið fjölbreytt, allskyns varnarbúnaður, vesti, skotvopn, mótorhjól og fleira, en það hafi fundurinn verið mikil áskorun fyrir löggæsluna í landinu. Lögreglan búi yfir betri menntun og mikilli þjálfun eftir fundin. Ég hef líkt þessu oft við það að talaði að það sé mikil leikreynsla sem fæst fyrir nýliða í landsliði að spila stóra landsleiki. Þetta var okkar stóri landsleikur á þessum vettvangi. Komum til með að búa því lengri tíma. Það stendur ekki til að selja netta þeir búnaði eftir því sem að ég best veit sem að keyptur var inn vegna fundarins samveru nýttur í framtíðu. Ekki liggja enn fyrir upplýsingar innkaup á búnaði vegna fundarins, það hve mikið var keypt en hugsanlegt að þær liggi fyrir síðar í vikunni. Talið að kostnaður í tengslum við fundin hafi verið í kringum 2 miljardar og dómsmálaráðherra sagði aðspurður á Alþingi í dag að búnaðarkaupin hafi ekki verið sérstaklega rætt í ríkisstjórn. Harry Bretaprins tapaði í dag máli sem hann höfðaði til þess að freista þess að fá hnekkt synjun lögregluyfirvalda að hann fengi að greiða úr eigin vasa fyrir lögregluvernd þegar hann dvelur í Bretlandi.
Harry var sviptur slíku þegar hann og eiginkona hans Meghan Markle hættu að sinna opinberum embættisverkum árið 2020. Lögmenn hans byggðu málið meðal annars á því að fordæmi væru fyrir því að lögreglu væri greitt fyrir sérstaka þjónustu. Lögmenn ríkisins bendu aftur á móti á að slík vernd væri ekki það sama og viðvera á stórum viðburðum. Það væri rangt að stefna lögreglumönnum í hættu í störfum sem efnað fólk greiði þeim fyrir að inna af hendi. Og þá það Kastljós kvöldsins, Bergsteinn, á heldur óvenjulegum stað. Jú, mikið rétt Kastljós verður í beinni útsendingu að minnstakosti að hluta frá Úkraínu, nána tiltekið frá borginni Lviv. Við erum hér í fylgd með stóðtækjaframleiðendunum Össuri og Reykjavíkur borg, en við erum að fjalla betur það á morgun. Við hittum hins vegar í dag Margeir Pétursson, athafnamann og stórmeistara sem við búið hér í borginni í rúmlega áratug og ræddum við hann bara andrúmsloftið í borginni sem virkar frekar friðsæl og lifandi og lífleg en glímur engu og síður við mikið álagavöldum flóttamannaströms og gellandi loftvarnaflautur á nóttunni. Þetta og fleira í Kastljósi í kvöld. Takk fyrir það, Bergsteinn í Úkraínu, en nú ætlum við að vita hvað Einar Örn Jónsson ætlar að bjóða okkur upp á í íþróttum kvöldsins. Annar úrslitaleikur Hauka og IPV fjórðarsdeild karla í handbolta stendur nú yfir á Ásvöllum í Hafnarfirði. IPV vann fyrsta leikinn og getur komist í góða stöðu með sigri í kvöld. Lenka Putachnikova eina konan sem keppir á Íslandsmótinu í skák. Hún segist alvön við að vera eina konan á skákmótum. Vegna þess að það eru ekki svo svakalega margar konur sem tefla skák almennt, ekki heldur á Íslandi. Og Nikola Djokic átti enn eitt stórleikinn þegar Denver Nuggets komst í fyrsta sinn í úrslit NBA-deildarinnar í nótt. LeBron James úr leik og óvissum hvað tekur við. I don't know. I got a lot to think about, to be honest. Þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Bændur í Miðfirði sem mistu allt fé sitt vegna riðu í vor segja óvíst hvort þau hefji sauðfjárbúskap að nýju. Áfallið sé mikið bæði andlega og fjárhagslega. Aflýsa þurfti fjölda flugferða í dag vegna gulrar veðurviðvörunar um mest allt land, veðrin er hámarki í kvöld en viðvörunin gildi fram undir kvöld á morgun. Hópurinn sem réðst frá Úkraínu inn í Belgorod hérað í Rússlandi í gær hefur verið upprættur að sögn Rússa. Evrópusambandi boðar milljón skotfæri frá ríkjum sambandsins til Úkraínu næsta árið. Seðlabankinn í kappi við tímann að ná niður verðbólgu að mati hagfræðings. 13. stýrivaxta hækkunin í röð vofir yfir. Það væri sérstakt að hafa endurvinnslustöð þar sem fólk kveður látna ástvini segir framkvæmdastjóri kirkjugarða Reykjavíkur prófastæmis hugsanlega staðsetningu nýrrar endurvinnslustöðvar Sorpu í landi Lindakirkju í Kópavogi. Það var þessum fréttíma að ljúka og þá kom það íþróttum, veðri og svo Kastljósi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýr vefurinn okkar rúf.is. Hann uppfærður allan sólarhringinn. En við þökkum ykkur saman.